Hello, welcome back to my another video. Aji bi moi yate Aliba Bosti te ahi kena ase. Aro moi bi first time ase Aliba Bosti tu kenika ase moi apunar khan ke dikha bole ase. Etu para moi la family member khan, apunar khan kunba manu tu dikhi paise bola Aliba Bosti tu. Etu Aliba Bosti tu hoile Mokokchung District, Umpangong Range para ase. Etu bosti kenika ase moi etu sob dikha bole ase. Etu para apunar khan bi bhal para sai thakibi koi kena sob manu ke junai ase. Kile koile moi ekdum bhal bhal dikha bole ase. Moi yate aap log aaram se dekh sakte hain. Etia moi welcome gate punchi kena bitor te gusi ase. Aro bitor te kenika ase, moi apunar khan ke sob dikha bole ase one by one. Aliba Bosti tu ekdum sundor ase. Etu bi ekta rest house ase, ekdum jaga bhal. Aro Aliba Bosti laga cemetery tu yate para jabo. Etu rasta para. Etu tu hoile Aliba Bosti laga cemetery ase. Cemetery ekdum sapha, ekdum neat and clean ase. Kiman sundor ase Aliba Bosti tu. Itna khoobsurat hai ye Aliba gaon. Ye Aliba gaon jo hai, Mokokchung jila Umpangong range mein se hota hai. Etu tu hoile Aliba Bosti laga Baptist Church ase. Iman sundor. Kiman sundor ase Baptist Church tu. Aliba Bosti laga ase etu. Etu laga building tu hoile yate likhi kena ase, apuni khan sob dikhi pabo. Etu Aliba bosti laga Dadar salang ase. Eman sundor. इतना खूबसूरत है। जो भी गांव का काउंसिल लोग मीटिंग चलते हैं, ये बिल्डिंग से चलते हैं। Eman sundor ase etu Dadar salang, Aliba bosti ase. Oh. এইটো আমাৰ ঘৰতে আমি উঠাবি। আচ্ছা, আচ্ছা। এই পাহাৰটো। Etu baba ke sai kena ekdom morom lagise. Kotha kuribole ekdom mon jai, hoile bi tai laga kan dinga hua para bishi dukh lagi ase. Eman morom. Etu bi rest house ase, ekdom bhal. Tumbang Jangar Kilang. Itna khubsurat. Eman sundur para banaise etu kilang tu. Manu, kun manu ahile bi yate aram kuribo pare, ekdom bhal ase. Ekdom bosti tu ekdom bhal ase. Hello members, moi apuna khan ke Aliba bosti te log drum. Kuntu Nagaland laga bitor te sob para dangor ase, moi etu dikha bole jai ase. Etu Aliba bosti te log drum rakha tu punchi jaise moi. Aro apuna khan ke etia dikha bole ase. Ekdom bhal ase. Step para uthibo. Aro log drum laga osor te waiting shed bi ekdom moja para banai kena ase. Log drum tu etu ase. Sob manu bhal para dikhi ase bola. Members, log drum laga matlab tu sob yate likhi kena ase. Apuna khan bhal para sabo pare. Hello, हमारा परिवार, log drum का मतलब जितना कितना भी है, पूरा यहाँ लिख के रखा है, इसलिए आप लोग अच्छा से पढ़ सकते हैं। Etu sob para Nagaland bitor te log drum dangor wala tu ase. Bhal para sabi apuna khan bi. Para ama khan Nagaland laga bitor te log drum dangor tu etu ase, etu Aliba bosti te ase, Mokokchung district, Umpangkong range para Aliba bosti te ase. Etu para moi apuna khan sob manu ke dikhai ase, etu jani kena thakile bhal ase, etu karne sob manu ke dikhai ase, family member sob manu ke. Eman sundur jaga ase, Aliba bosti. Sabi, apuna khan sob dikhi pai ase bola. Kiman sundor bosti ase. Aliba bosti tu. Rest house eman bhal ekta banai kena ase. Hello family members, moi apunar khan ke dikhaise Aliba bosti kenika ase, ekdum bhal ase Aliba bosti, sob manu bhal lagise bola. Etu para, etu apunar khan sabole aha nai koile bi, moi dikha para bi apuni khan sob dikha nishina he hobo. Aliba bosti tu ekdum bhal ase, moi nimite tu ekdum sundor jaga ase. Aro etu log drum bi ase, apuni khan sob dikhi pai ase bola. To ekdum bhal bhal dikhai dise, apuni khan sob bhal paise bola. Aji karne yate he khutum kuri ase. Ako moi kiman tak pare ekdum bhal bhal dikha bole koshish kuri ase. Etu para uthai moi laga channel tu yad kuri thakibi koi kena moi laga family members apuni khan sob manu ke request kuri ase. Okay then, all of you, bye bye. Upnale.